Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Vamos jogar. Sangataka toko sangataka fa jamba neza mafangatana tsisy lera nypizalahy olona jamba toko mba oleo kely zany mbola maraindraigny zala andra mbola tsisy fandeha toko mangataka zay toko zako ni mba jamba koa tramsy jamba samy jamba zany tsika io izy manao zany tsy tokony tsy anao io tsy toko sérieux anao mba jamba tsy de mahita sala be tsy mahita koa za io tena raha misima raha mba jamba ka anyzy mangataka toko andeha za raha mise kera io kaiky tsy jamba manao ohatro hitanao ma zany hitako maty mandalo fofinao en couleur.